sual dah lo timi hi ka nunnak a fiang ih ka lungawi thei ringring. Cumi cu khi leidan ah cun ka kiang le ka kap ka zoh ih ka neihmi ka zoh le mah hman inn hman nei thei hrih lomi ka fale hi ziangtin an rung nun ding ti ka ruah ahcun ka thin cu a bang. Keimah ih ka ruahnak hi cun ka fale thawn 2008 ah kanmah tein kanmah te kan hmei ih 2008 in 2007 September in kan pa thawn kan ṭhen aw ih kanmah te nuhmei dinhmun in kan rung um tikah a caan ahcun ka beidong caan hi a tampi, paisa 1000 hman hman ding ka neih lo caan hi a tampi, ka fale an tlawngkainak a ṭulmi tampi a um, khawtlang ah a ṭulmi tampi a um, lungawi lam riahsiat lam ah a ṭulmi tampi a um. Ka ṭap dah lo, ka thin cu a har ṭheu ko nain. Asinain ka ruahmi cu, kei cu kumkhua nunnak ka nei, ka thi a si khale van ah ka thleng ding cu ka fiang tuk. Asinain ka nunnak a tum bikmi, a rit zetmi cu, hi ka kiangkap ih ummi ka innhnen siseh, ka fale te siseh, ka u le ka nau siseh, ka kohhranpi siseh, leilung tlun ih a ummi pawl hin Bawipa rundamnak hi an thei pei maw timi hi ka ruat si. Hakha ṭong khal in thu ka sim thiam lo, Mizo ṭong khal in thu ka sim thiam lo, Kawl ṭong le Mirang ṭong cu ret ṭhat si ko. A siar hman ka thiam lo. Cumi dinhmun ka si nain ka theih tawk in Thuthang ṭha sim ah ka vak. Ka ṭong in let sak. A caan caan ahcun hla ka sakmi hman khi ṭawngpai lam kan feh cun kan hla sakmi hman in let sakmi si. Diriam in kan sim thei lo. Kanmah ih ṭong hman ih diriam ih ka sim thei lo nain ṭong let cop tla cu a har dan cu ka rak hngilh cop cop in leh sak sungah ka sim dingmi tla. Asinain Pathian hnenah cu ka di cu riam zet thotho si. Bawipa, ka dam nawn lo a si ahcun ka fale cu ka ruat ko, ka nu a um ko hi ti cu ka ruat. Damsal cu ka duh ko. Asinain Bawipa, Thuthang ṭha simtu an tam zet ko nain simsal ka duh si. Ka thin thleng ding in ti tikah, Bawipa, nang cu thin ah keimah um lomi hmeh i tuah theitu na si ih mi thin ih nung cu ka duh lo so khaw. Mi thin ih nung ka duh lo ruangah nangmah hi ka thin a carmi kha na hringtir sal thei. A thi zomi hmanh na kai tho thei. Thlan ih vui ding an fehpimi nuhmei nu ih fa tla kha na thohtir kha kum 12 thiput nu vekin keimah le keimah hi ka ruat aw a si. Thuanthu vekin kan rak sim, kum 12 thiput nu kha Jesuh puan a tham tikah a dam timi kha nauhak hnenah kan rak sim. Pathian ih a damter cu ka rak sim ringring nain keimah ih parah a ra thleng leh ding ti hi ka rak ruat dah lo a si. Asinain keimah ih parah a rung thleng. 2013 in cuih ka sipu natnak kha ka piah rero nain a dam maw? A dam cuang lo. Veikhat kan piah awk ah hin ting 4 ting 5 kan cem, kan hrangah a har dan cu mak. Pathian zaangfahnak kei thlahlawh nei loin ka vak, Pathian ih cawm copmi ka si. Thla khat, thla thum kan ei ding ih kan piah awk man thawn, kan feh man thawn khan ting 4 ting 5 lai cem ringring ruat hnik uhla ka hrangah a har tuk cumi hi. Asinain khai nuhmei, kum 12 thuput nu vek dinhmun ka si ti ka rak thei lo. A caan ah cun ka rak hngilh aw bep bep. Ka run ruat rero tikah, aw, kum 12 thuput nu kha mi hnenah cun, nauhak hnenah cun thuanthu vekin ka rak sim nain keimah ih hnenah a thleng. Khai Jesuh kha kum 12 nu a thiput reromi si khan a piah khal ih a luar deuh deuhmi kha keimah ih dinhmun si lo sawm. Khai a damtirtu Jesuh kha kei ka sungah um sisi. Anih cun a va pan. Jesuh puan tham ngah ding a va pan a ṭul. Mipi in an rak kawk, mipi in an rak hnar. Asinain Jesuh in a theih ve tein ka huham cahnak, ka thil ti theinak a suak a si a ti. Cumi tikah khan ka thin a car ti hi in sim lo. Cule ka rualnu khan, Upa, nang cu na aipuang thei ringring i ti, ziang ka aipuang lo ding. Ziangvek dinhmun ka thleng a si khale Bawipa ih kut ah ka um ti hi ka nun a fiang si. Ka hrangah Bawipa in thil a ti sual dah lo ti hi ka fiang. Pathian a duhdan ah i tuah ko seh, tin ka ti. Kei cu, cui ka rualnu kha, anih kha sipu natnak a dam, Pathian zarah. Anih kha Kawlram ah hin August thla khan a suak in ka thei, sipu natnak kha a reh thei timi kha maw si kha. Anih milian an si ih si man ah hin ting 3 hrawng a si anih eimi pawl kha. Cumi ka ruah tikah a va mak ve aw, a va tam ve ka ti. Asinain kei ka eimi cu maw, thla khat ah hin ting hlei luan hau ka ei. Pathian ih a ṭul a ti a si ahcun mangbangza in a fale pawl hi kan taksa damnak dingah hin mangbangza in hi a hna a ṭuan ringring si. Asinain na taksa lawng na dam a si ahcun zianghman a hrangah hin san le vang hi a nei lo so khaw. Hi lei na taksa a dam men hi Pathian a lo tuahsan, a lo sersiam san, in tuahsan hi a si lo. Kan Pathian in tuahsan taktak cu kumkhua nunnak kan neihnak dingah a si. Fapa Jesuh Khrih in run pek. Tuihsun ah khan thim thuneihnak sung ih ta a lo run suak ih na sual hmuahhmuah a lo ngaidamtu cun kumkhua nunnak a lo pe a si, kan Pathian hmin sunglawi seh. Kha kan natnak in damtertu lawng a si lo kan Pathian cu. Kan thinlung na khal in damter theitu a si. Kan taksa damter theitu a si lawng a si lo. Kumkhua nunnak kan thlarau a nami le minung dan ah cancer natnak dam thei lo kan ti, sipu natnak dam thei lo kan ti, AIDS natnak dam thei lo kan ti. Kan Pathian damter thei lo mi a nei lo. Na biakmi na Pathian kha cuvek men hi a si lo sau khaw. Tuihsun nan hmaika a ṭong rero mi kha na thangṭhat rero mi i damter mi a si kha maw? Tuihsun ah hin kan Pathian hi thangṭhat tlak taktak sau khaw a si. Cutikah ka rualnu kha a um thiam lo. Lamzin kan hong tlung ih, upa vanzam in kan tlung ding i ti, vanzam in ka tlung lo ding, paisa kan nei lo ka ti. Cumi tikah a um thiam nawn lo ih, upa i ti awi ka ti, nang hi na na zet sau khaw i ti. Ka thei si, ka na cu ka thei si, keimah in ka tuar si, ka na ka ti. Ka pum hi a ṭhang ringring. Tu khalah hin ka pum cak lo ruangah tla si ding ih na thin sipu natnak cu a dam, a hrik cu a cem zo in ti. Cule na thin khal kha a car kha a ṭha vivo in timi si. Tuah Pathian in ka doctor pa tla cun i theisa mangbang zet ding, thuthang ṭha sim in ka va vak vivo ih thla ka sak vivo hmun tin ram tinah. A caan ah cun maw thuthang ṭha ka sim cing hla nga tla hi ka sak. Ka lu hi a vong zing cuahco ṭheu ih, asinain mualpho ih ka um hi um dah lo, Pathian zaangfahnak ruangah. Lei doctor pawl cun hla sak hlah aw, bang tukin um hlah aw, it hmut, it that ringring aw, thin nuam tein um aw, i ti. American ka feh ding ka cu mit kau pin i zoh ih, ziang na va tuah ding i ti. Pathian sunlawinak ka va lak ding ka ti. Reipin va um aw, ani ram cu a nuam tuk, thingthei tampin va ei awla, sa tampin va ei awla, va it ringring awla, i ti. I ringring lamlam hlah, ka vak vivo. Keimah le ka hawk dak zet cu American ram sung ih nan khua state pakhat ih a ummi kha va hmuh thluh le ka duh cu. Pathian hi ṭha tuk nan ti lo maw? Tuihsun ah keimah i damtertu kha na sungah um ve so khaw. Na sungah um hrih lo pang a si le tuihsun ah Jesuh rundamnak kha let hlan aw, cohlang aw. Jesuh Khrih a lo rundam, kumkhua nunnak a lo pek. Na sual hmuahhmuah a lo ngaidamtu cu Pathian lawng hi si. Cuih na sual hmuahhmuah a lo ngaidamtu in Fapa Jesuh Khrih kha a lo pek ih thim thuneihnak sung ih ta kha a lo run suak ih kumkhua nunnak a lo pe. Cuih kumkhua nunnak a lo petu kha na nunnak zaten thangṭhat aw. Nunnak zate thangṭhat tlak cu kan Pathian lawng hau khawh a si. Khristian kan si ruangah colh ni kan ra khawm men a si lo. Bawipa hi kan nunnak zaten kan thei fiang maw? Bawipa hi kan nunnak zaten kan let khan zo maw? Nitin kan ṭuanmi damnak in pek hi thluasuah in petu lawng hi a si lo. Kumkhua nunnak a lo petu, kumkhua nunnak, rundamnak sunglawi lo tuahsaktu so khawh a si. Ka thin kha thleng a ṭul timi din ka thei lo. Asinain ka rualnu in, "Upa, nang hi na thin se zet so khawh," i ti. "Aw," ka ti. Ka thin thleng ṭul ti kha ka thei lo. Kan va tlung ih cule kei cu ka nu in i hmuak ding ih, kei kha cu ka nu a rak, ka nu ka inn ih a rak um a si le ka nu in i hmuak ding ih, cun ka nu a rak um man lo le keimah te tawh ka paisi tawh ka ong ding, ka inn ka va tlung ding ih, zohman na bang maw, ziangtin han a um titu ka nei lo. Ka nu lawng ih i hmuah thei le i hmuak ding. Nang cu na pasal in na bang maw, na ziangtin ha lo ti ding ih, curuangah si hitin na na ka hnak ih na lo mi ka na na ti ringring ka ti. I sim ngai ngam ngam fawn, i sim ngam ngai ngai fawn lo. Asinain ka nau i kiltu in ka nu le kha a rak sim tikah ka thin thleng ṭul timi kha ka nau le tla, midang dang tla an rak um. Cunah khalah kei hi ka na ti cu ka thei nan ka thin thleng ṭul dinhmun tiang ka um cu ka zum, ka thei lo cu. Cumi tikah voikhat cu tawh Nu Ṭha Hlei Vang khan i rak phone. Nu Ṭha Hlei Vang i rak phone ih, ka nau Zing Boih kan timi pasal kha Michigan ah a um ih, Grand Rapids ah a um ih, cumi Nu Ṭha Hlei Vang ufa a si. Ka nau, ziangvek dinhmun na din khalah thin har hlah maw? Pathian na nei kha, na Pathian kha thangṭhat aw, na Pathian kha sunlawih aw, i ti. Reipi in run bia cule, aw, himi cu ka thin hi a ṭha lo, in timi cu a ṭha lo ngai si ding ti. U Vang ziangtin so a lo sim, Zing Boih in ziangtin a lo sim ka ti. Na thin thleng ṭul an lo ti, i ti. Aw, cuti ma si ka ti. Kawhhran pawl kha cun rak thei. Cumi ka von thei cu ka lu cu tumpi vekin a vong um si. Asinain, Bawipa, nangmah lawngin thil na ti thei, kei in zianghman ti theimi ka nei lo. Keimah ka zoh awk a si le, zianghman a nei lomi ka si. Ka u le ka nau ka zoh a si le, zianghman an nei lo. Pathian hnaṭuantu lawngte kan si, Pathian zaangfahnak ruangah. Bawipa, nangin thil na ti sual dah lo. Tuni tiang ka lamzin tluan ah nangin thil i ti sual sak dah lo. Nangmah lawng ka lo rinsan. Mi thin ih nun ka duh lo, ka thin hi nangmah i tit thar sal awla. Amah lawngte thin thleng a va ṭul a si khale na kut ah ka lo hlan ka ti. Ti ni 23 kan hngak ka thin kha, ka thi pawl kha ziangvek sin a thleng, ziangvek miusa a si timi kha Singapore ah an kuat. Mi cu si an ei hmanah ting 4, ting 2, ting 3 an cem. Kei ka thi in kuat man lawng hmanah ting 4 kan cem cu. Cumi tikah cun malte cu ka khuaruah cu har deuh. Asinain thin thleng ding dinhmun ih ka vong um tikah, kan vong feh ringun ah kan vong feh sal tikah, ni 23 si ka ei ih, cu ni 23 si ka eimi kha mipi tuihsun a rami nan zaten ka hmin sal le thlacam lo nan um lo ding. Ka hmin sal le thla nan cam, kawhhran sung khal a nei le sia in in run bawm, bulpak khal in nasa zetin in run bawm. Cumi ih ruangah, Farmen Par, na thin thleng ṭul, curuangah na lungphang aw hlah, Lai mipi kan ṭang ding so khaw, in run ti. Cumi cu ka lung a hnau si. Kei hi ziang ha maw ka si, hi tluk lawmam ih ka zawn i ruah Pathian. Hi tluk in maw Laimi hrangah ka sunglawi, hi tluk in maw si Bawipa na hrangah hi mi sunglawi ka si, ka ti si. Tuiṭum ih ka nat mangbangza le mualpho zet ih ka um hnu lawngah mi sunglawi ka si, Laimi hrangah mi sunglawi ka si ih Pathian hrangah mi sunglawi ka si ti hi ka nunnak a fiang deuhdeuh a si. Zumtu pawl in harsatnak kan ton lawngah hin maw si, vei tampi Laimi hi kan lung a ruh tuk ih, kei tla Pathian rak thangṭhat rerotu ka si nain ka nunnak zaten Bawipa ka thangṭhat thei lo caan tam tuk ka sim zo kha. Kumkhua nunnak i petu ti ka thei, ka thei tuk in nauhak hnen thuthangṭha ka sim. Thangṭhatnak hla in hmun tinah ka feh, kan Falam peng tla cu ka feh tam zet si. Hakha peng khalah ka feh phahphah, Matupi peng tla ka feh ṭheu. Kum li ka va feh si. Bawipa ka hrangah a ṭha ti cu ka thei tuk nain vei tampi hi Pathian hnenah ka vui ṭham ṭheu si. Tuihsun ah kan lei taksa ahcun maw Pathian hi kan vui hram ringring ko nain, ziangtik lai caan khal ih in duhdawt ih thim thuneihnak sung ih in run suak ih, kan sualnak hmuahhmuah in ngaidamtu cun, kumkhua nunnak in petu cun kan hrangah hin thil a ti sual dah lo ho khaw. Tuihsun ah kumkhua nunnak a lo petu kha na kumkhua nunnak ah na cohlang maw? Tuihsun ah na nunnak zaten Bawipa thangṭhat na man maw? Na nunnak zaten Bawipa na thangṭhat hrih lo asile, nunnak zate Bawipa lo thangṭhat hi ka sawm a si. Thangṭhat tlak, sunlawih tlak le cawimawi tlak cu kan Pathian lawng a si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Curuangah Baibal ca kan siarmi ah khan, amah in kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam ih kan natnak hmuahhmuah i damter a si. A thukmi thlan ihsin i suah ih a hmunmi duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah, a ti. Curuangah tuni tiang hiti vek ih Pathian ih a lo pekmi ruang na can len thei kha Pathian ruangah ti tla na thei lo tla si pang kei. Voikhat ah teti ka run lo khan phah ding. 92 a ṭepkhui kan rak tuah ih, ziatin ha mi pakhat i rak ti dah ti le, Farmen Par, Pathian, Pathian na ti rero mi hi maw nanmah farah pawl biak ding so khaw? Kannih cu maw khual kan tlawng in kan hawl ih, curuangah inn le lo ṭha kan nei ho khaw in ti. Ka hmai hi cu mihrawng ei theih vekin um si. Ka hmai hmuah a sa thluh, um ngaihnak ka thei lo. Asinain ziang ka ti. Kumkhua nunnak i petu cu ka dam sung ka thangṭhat ding. Uico cu saphaw parah, Kawl pawl sakapung kha, uico cu saphaw parah an to ih saphaw an ei a ti. Nangmah ho khaw na si i ti. Cutiang i run in, cutiang ho khaw ka tuar. Asinain kan Pathian cu a ṭha tuk lawmam. Kan hawl thei ruang kan ngah ah tla nan ruat pang kei. Ka vong kir sal ding. A pathumnak kha kumkhua nunnak in petu a si ruang kan nunnak zaten kan thangṭhat ding. A palitnak ah amah a neitu kha kan nunnak ah thil ṭha in ti khat a si. Kumkhua nunnak kan nei zo. Hi ka fale pawl hi kumkhua nunnak an nei zo a tawk ti in ret men lo. Cui kumkhua nunnak a nei zotu pawl, a fale pawl kha kan Pathian in thil ṭha in ti khat a si, kan Pathian hmin sunglawi seh. Thil ṭha in ti khattu kha ziangtin ha na lehrul ve ding? Ziangtin na lehrul ve ding? Lungawi zetin Bawipa thangṭhat aw. Tuah ṭuan theinak a lo pe Pathian in nitin mawṭaw nan mawng ih mawṭaw tam tuk lakah khan sihte vai vek rori si lo maw khi? Mak ka ti tuk, kei tla cu hmailam ah ka to ngam lo pi. Hmailam ah ka to le ka khi ziang ha a cak tuk ih kha dunglam ah ka to ṭheu. Keimah ka rak ṭang rero, kei ṭan man le um lo. Nan cak tuk si, nan cak tuk si ka ti. Kan cak lo le dunglam in in sawh ding si in ti thul. Palik pawl in cak lo cu an duh lo, a fung tuk tla mi an kai, cak tuk tla an duh lo ti si. Anmah mawṭaw mawngtu in an thei nain ka rak ṭih tuk ṭheu cu. Khavek lak i Pathian tu ni tiah a lo kilhim tla hi a mak lo maw? A mak tuk si. Kei tla cu ra sehla, ra um taktak sehla, ai, ziang khal ka tuah ngah zik lo. Leng khal ka suak ngah zik lo, ka ṭih tuk mi si. Mawṭaw mawn tla cu rat tawk. Pathian in nunau rori tla ralṭha zet i highway nan vong, nan mawng ngam tla kha Pathian ralṭhatnak lo pe ho kho. Curuangah kan Pathian cun a fale pawl kha kumkhua nunnak in pek lawngah in ret men lo, in tanta men lo, thil ṭha in ti khat ho kho. Damnak in pek i, ṭuan theinak in pek i, te le fa Pathian in pek i, fala tlangval pawl tla, himi mah biakinn a si lo tikah, himi hi nan tan ringring lo si lo maw, nan thilri kha ti nan tan ṭhepṭhem aw zan tin nan khawm dingah tan hlah kha. Himi tla hi tuah ding hi cu aw rero u maw? Tu kan kohhran, kan i khat, ṭawngzalat kan ti, nannih cu nan um lonak a rei tikah ṭawngphila kha a si nain ṭawngzalat le ṭawngphila le kuattit kha ṭawngzalat khatin khan in ti i cunah kan khawm i kum 50 le kum 60 a nai thlang ding. Cumi nu hi darwan kan neih khal a si le chuchin hawng a lak. Darwan in ti seh ti um lo. Hlabu pawl tla hi vekin kan ret ṭhepṭhep i, aman a rak ret. Biakinn amah te rak ong. Inn leng i thil bal, nauhak thil bal hmuahhmuah a khawm. Lo a ra thlo. Hi vek tuah ṭhep aw hlah kan ti khal a si le, himi hi Pathian